Yo, nɔvinye, wò ame yi ke le nye kpɔm le ɣeyiɣi sia me. Nye ame yi ke nu ƒom nɔ yɔm be Dɔkta Atuguba, Afrika nufiala. Medi be mana wò secret aɖe le gaƒoƒo ya me. Nyemenya fi ka ke nèle o. Meka yi be nèsena ŋkɔnye, èkpɔnam, gake egbea medi be mana wò secret aɖe. Amagbe ya ke le asinye, èkpɔea? Meka dzi be le kpɔe dze sia. Míeyɔnɛ be edexɔlɔ̃ alo ame ɖewo yɔnɛ be dexɔlɔ̃e. Yevuwo yɔnɛ be fern, F-E-R-N, fern alo dexɔlɔ̃. Enya nu ke wòate awɔ na wòa? Wò ame ɖe yi ke nye kpɔm le yiyia me eye nèdze si ame ɖe yi ke etsi vɔ egaɖana ɖuɖɔ ɖe aba dzi. Nyɔnu, ŋutsu, etsi vɔ ɖana ɖuɖɔ ɖe aba dzi. Ete nye gbɔgbɔ me, ete nye ŋutilã me. Woate akɔ yi kɔdzi woagblɔ be woƒe aɖuɖɔgoe gba alo wɔ nane. Meɖe kuku nɔ wò yi ke ŋkɔ, wò yi ke nye kpɔm fifi laa. Eyi ke mekɔ nɔ ama dzi be namɛ, namɛ na mo, namɛ na mo. Ame ɖe yi ke ɖu nu ɖe aɖuɖɔ ɖe aba dzia, minɔ afɔkpa me, nɔ afɔkpa me hafi nava wɔ nu ya le de ŋuti. Ebena ɖe, ati bubu ƒe ke dzi eya ye zɔna hafi miana. Ee, ati bubu ƒe ke dzi ye zɔna hafi miana. Egɔme nye be eyea ede ŋuti ye wòmiana ɖo. Gbogbotɔa de ŋuti ye wòmiana ɖo. Esema? Eya ta dze agbagba be yewɔ nu ka? Yewɔ amagbe ya, ede xɔlɔ̃ ya. Nɔ afɔkpa me hafi nàwɔe. Nànɔ afɔkpa me le akɔva de suri te ne le amlɔ dzi nam. Ne emlɔ dzi nama, aɖuɖɔ megaɖɔ ge ɖe aba dzi o. Megale aɖuɖɔ ɖɔ ge ɖe aba dzi o. Enu la ganyo wu ya. Menye ʋrababa tototo abe ye le aɖe yeye dom. Ne aɖe yeye dom hã, aɖuɖɔa le akpɔtɔ aganɔ ɖɔ ɖe aba dzi. Enya se ma? Gake wɔ nu ya na ne la kpɔ ŋudzedze. Wɔ nu ya na na kpɔ dzidzɔkpɔkpɔ. Wɔ ame ɖe yi ke nye kpɔ ma nu ya mefia wò tɔxɛ. Nu ya ye mefia wò. Bena ɖe fia ame ɖe hã na aɖuɖɔ ɖe aba dzia ne wòatɔ. Ne le wɔea ɖe, yɔ nàɖi ɖase. Va Peace Temple nàɖi ɖase. Peace Templea, míele ho eye míegale dzodze. Peace Temple le dzodze, galitsɔƒe zukpe. Ne be yeake ɖe ɖɔkta ŋuti, enye Ɖɔkta Tsuguba ŋuti, ne magafia wò nu bubu aɖewo, maɖe wò to le xaxa ɖe mea, yɔm le 0244 15 99 79, 0244 15 99 79. Magakpe ɖe ŋuwò. Nu bubuwo, nu bubu yiwo ke mate ŋu awɔ nɔ. Ɖo WhatsApp nɔba ɖe afi ma. Ne be yeanɔ platform-a dzia, Peace Temple Platform Group-a dzia, ɖo wò nɔba ɖe afi ma. Evɔ, mate ŋu akpe ɖe ŋutiwò tɔxɛ ale be nàte ado go tso xaxa ɖe sia ɖe me. Míele ho. Ne be yeava kpɔ nye kple wò míaɖo dzea, nu yi ko wòle be nàwɔ na ko nàlé tu aɖe Ghana cedis ɖe asi. Lé tu aɖe Ghana cedis ɖe asi, makpe ɖe ŋutiwò. Nye kple wò míawɔ nu ka? Míado go tso xaxa ɖe sia ɖe me. Akpe nɔ be nète se ŋkɔnye. Yɔm be Ɖɔkta Tsuguba, Afrika nufiala. Bye.